Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Laithangnai char salo Shibani Das mungwi khoroksa nukhungni hamjwkno dabai tanwi bwtharmani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Patimung Udaipur Holakher Schoolpara amchaio. Tangsalo salsani salono Madhupur amchaini kwrwngni thaio raid khlaiwi juda juda brand ni phatar hani 249 bottle chuwak mankha. Hato aboni hajira 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Sroi Sroi. Patimung Madhupur bazar somoi amchaio. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi bahamjwkno romphrekha bwkra. Patimung Sonamura amchaio. Patimungno twi Sonamura thanao khlaijak FIR. Laithanai 7 April salmario Chennai o samung khlai tongmani jorao khoroksa borokni nokni 4 lakh cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi tubumani Chorilam Aralia Uttormura amchaini khoroknwi sikok. Patimungno rwgwi tangsalo Chennai ni police Bishalgarh thanani chubachu bai Liton Mia tei Biton Mia no arrest khlaikha. Aboni yagulo a khoroknwino Chennai o twlangwi thangkha police. Tangsalo Schedule Caste Welfare Department ni saktharmung bai Doctor Bhimrao Ambedkar ni achaimani sal palaijakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei montri Sudhangshu Das no khobwi tei kubun ojamarok. Tangsalo Kamalpur Surma Assembly Constituency o Indian Constitution ni founder Doctor B R Ambedkar ni achaimani sal palai tongmani jorao wnglaikha bolai toklai. A patimungo sago dukhu mankha kisaswk lukurok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Dolai Hangkorni Kulai Sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo United Tiprasa Forum ni luajijakma bai New Grace Hill English Medium School o Legal and Health Awareness Camp khlaijakha. Manjakha Advocate Mongol Debbarma, UTF ni achukphang Sojol Debbarma, Social Activities Pulendra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. kaisa khao bejam. Changori khalai. Buino se naikolnani chwng, naikoljakna khatungya chwng. Barkha chwng chini United Tiprasa Forum ni Duaji Chakma bai Kendra Chora Jampuijolani New Crest Hill English Medium School o Legal and Health Awareness Camp khlaijakmani panda khlaijakha. Puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi thwi rwmani panda chengsawi rwkha. Asalni pandao kok sanani thangwi UTF ni achukphang Sojol Debbarma aswk tamoni bagwi thwi rwjakha tei tongkosong lukurok sakham nogo thangwi thwini bagwi bahai khlaiwi bahai bomo hai jwngjalo klainani nang aborokno twiwi dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha UTF ni achukphang Sojol Debbarma. Chwng chini UTF ni wngwi tini kaisa legal tei health awareness camp chwng oro songcha laikha. Obo Kendrai Sora Jampuijola PS ni under o New Grace Hill Community English Medium o school ni tamhnai compound bisingo chwng o panda khlai laikha. O panda ni bisingtwi chwng oro first session o chini legal awareness chwng panda khlai laikha. Abo chini advocate chini Ata Mongol, senior advocate, Tripura High Court, bini bisingtwi khlaiwi chwng legal awareness chini general public ni bisingo nangwi tongmani chwng abono khlai laikha. Second session o chwng oro narwk laikha chini blood donation, chini free medical health checkup, free medicine, tai blood testing, blood podre pod test nini, specially chwng blood testing o focus khaikha, oro jehetu school ba school ni chwrai rok maximum no borok ni blood group saimanya, so borok ni blood group no sinani bagwi blood group test rok akorok chwng khlai laikha. Tini no samungo o medical team o phai manjak phaikha, blood donate ni samungo phai manjak phaikha Agartala IGM hospital ni je blood bank, IGM blood bank, borok chwngno chuba phaikha. Doctor Omullo, bo chini patient rok naithani o bo chuba kha, logi o teibo tongkha nini Thelakung hospital ni chini medical team with borok ni je medicine rok akorok, abo hai kheno logi rwkha chwngno Takarjola hospital ni medical team, especially chini je mokol check khaiwi jara mokol power kom wngjak, borokno power chosma rwnarok, akunarok, a samungrok chwng ako khlai laikha, khlai laikha, khlaijagwi tongkho, complete tongsukyakho kho. Tasingo ang record nai phaikha waisa, prai 28 jon moto chini kisa boyosko borok rok, je borok ni mokol power komikha, borokno free chosma rok akorok bebakno rwjak baikha, borokni mokol power rok akorok check khlai ako. Abo hai kheno chwng oroni pori tongnai chwrai rokni bisingo kisa educational je material, jemon khata, kolom, pen, pencil, abo hai rok bo chwng borokno distribute khlai laikha. Oro panda o chini beneficiary hisabe phai manjak phaikha, mostly chini o Kendrai Sora je village council, oboni bisingni chini lukurokno maximum no phai manjak phaikha. Obno karibo gana ginini chini lukurok o sepsapno tini phaiwi oro na phai baikha. Ani uklogo norok nuhuri tongkha na chini blood donate khlainai chini volunteer rok achuk laijak. Chwng oro 13 jon chini volunteer rok chwng blood donate khaikha. Ang nijebo tini blood donate khaikha. Hwnkhe abo hai kheno naithothok khe chwng chini panda cholilai tongo, tai swrapsa tongkhe chini pandano chwng pailai. Tei kaisa, sir, je chwng to kwbangma blood donation ba thwi rilaio, he diba? Sakham nogo le je chwng je somoi nangmani jora khe maya biyang thangmani kwlai omo. Abo actually abono kisa srai srai khe sanani nalo nango, tang hini general public rokni bisingo kaisa misconception. Abo mane pura process no buji sokyani bagwi no obo hai mane tamno bul buji mani actually phailaio. Blood bank o blood tongwi blood bank ni borok rok buino blood rohorya, abo kuno din sombhob ya. Abo totally mane abo impossible. Borok rohorwi manya wngmani kaisa ni karon borokni aro stock o kwrwi. Ar je ek duita tongmani abo borokni protocol no maniwi most urgent ar VVIP rokni bagwi ek duita jeta khati tono abo boni protocol ni bisingo kwlaio, abono borok khati ma tono. So abono khatimani pore general public ni bagwi je available tongna nangmani, stock o tongna nangmani, abo kwrwi hinkhe borok bo rwi manya. Borok bo to abo tabuk nwng saka ang thangkha ano rwya. Nono rohorwi bo khati tongnai bo tam khainai abono. Karon kaisa jorani pore to a blood ahaino se nosto wngwi painai, khibi se ma rwnai. Hwnkhe ahaino khibi rwma se khoroksa borokni jibon thangthwng. Abo je kunu borok muchungo. Aro kunu, mane chini borok buini borok hinwi khlai laijaknai. Aro kichu kwrwi. Ar tei kaisa hwnkhe chini ei je chwng hwnlaio blood donation camp to kwbangma wngo. Mane borok kwbangma rwlaio. Phiyaba twlangwi thangkha hwnkhe sarigono nukjago. A blood bank ni hoiteno se blood masa maya kisa biyang thangbai. Tini je chwng oro blood donate khaikha, obo tamo hwnai nini patient ni bwsako rinani swkang, mane kebono issue khainani swkang, bini je standard je testing je process, abo kaisa lomba kaisa process tongo. Hingke omo khub dakti hinphano khwna sari ba next day ni sai swkang patient no issue khainani bagwi ready se wngglak. Bono podre pod testing ma khlaio kwbangma. Podre pod je standard list tongo je o root ni bagwi, o root ni bagwi, o root ni, abo bebakno test khaiwi akhumani pore bebakno safe wngsukha, i talemo rwnani upojukto wngkha o bithi, sorry, o blood. Aphuru se abo issue khlaijak, abo kaisa tei kisa manwi tamo. Chwng kaisa bemar, bemarni bumung ang pogwi tongkha. A bemar tamo chini bwsakni je thwi automatic ran ranwi thango kaisa period ni pore. Kwbangma patient chwng saimano abo hai je maso waisa je kebono bono blood ma rwo. Bini abo emon kunu rog bisina bo kwlai tongya, haphano thwi ranwi thango hwnwi hwnlaio chwng. Abo hai patient Tripura o tinini dino kwbangma tongo. Abo hai patient rokni list, each and every blood donation o register jara khlaijak abo hai patient rok. Borokni kaisa register maintain ma khaio. Suppose oro tini 13 ta borok blood twlangwi thangkha. Borokni aro IGM blood bank o jodi abo hai patient rok register khlaijak tongo, khwnani bisingo no soto soto patient rokni bisingo 10 jon patient no khwnani bisingo no ma rwnai, date borokni kwlai tongkha. Hwnwi hwnkha hwnkhe general public no issue khaya o, a patient rokno se phone khai khai tubui se borok o blood rokno ma rwo. Chwng je hwnlaio, 20 ta oro twlang thangkha, biyang thangkha. Khel khai naikha hwnkhe o 20 tani bisingo ordek le abo hai patient rokno se borok issue khai ma rwo, ringwi tubui se rwi ma rohoro. Abo hai rok kwbangma bepar separ tongo. So aborokno chwng buchilaikha hwnkhe o je chwng salaima rok je biyang kwmai thang, borok nangwi thang phuru khe manya akuya je hwnwi obijok je phailaima rok aborok mane onekanse komwi thangano hai ma tongo ta. Hwnkhe omo misconception onek somoi tongo, kwbangma borok to blood donate khaina bo muchungo, khaibo mano, haphano khaya hwn ang oro khaimani pore bo buko blood bank o thangkha manya mangsi. Abo hai kwbangma obijok khailaio, actually abo thik ya, aboni tamo tamo reason tong. Kwbangma reason ni bisingo ang koyekta reason sai khna rwkha. Hwnkhe obo hai, hwnkhe jehetu ang kok sanani sujok mankha ba, o chikon sani bisingtwi ang chini Tiprasa lukurokno ang kisa appeal khainani muchungo, chini omo hai blood donation je camp rok ba organize khlai laima rok, chini Tiprasa rokni bisingo, Tiprasa area o belai kheno kom. Chwng blood bank o thangkhe blood maya hwnwi simi complain to khlai laio. Kintu chwng sara bosor kunu news, kunu potrika phano chwng philwi naidi. Kaibwswk Debbarma area o ba Tiprasa area o chwng mo hai blood donation camp rok organize khailaimani. Norok media person, norok kaibwswk cover ma khai. Norok nijeno cherwi naidi. Mane buini dophani borok rok jeswk blood donation khaio, norok news cover ma khaio. Chini Tiprasa rok aboswk donation program organize khana khlai, khlaiya. Norok nije bo bosoro ekta duita se norok cover ma khlaina. So ang appeal khlainai joto club, NGOs tongnai rokno phaidi, chwng jora jora o jephuru sep mano omo hai blood donation camp rok chwng organize khlai lai wano. Tangwi hinwi Agartala ni ei je IGM GB hai hospital rogo blood nangwi tongo, blood maya wngwi jottoni bisi suffer khlainai, birmano khlai lainai, kintu chini Tiprasa rokno je ei hachal hachal Gondasora, Kanchanpur ni refer khlaijagwi serious patient Agartala tubui phaio, yaksi yagra yak gana o borokni takhuk bukhuk bo kwrwi, blood nango hwnwi sajak khe biyango thangnai, sabono mannai, mathal sital maya, blood bank o thango kwrwi hwnwi sai rohorjago. Kobor kobor chalaio. Abo hai rokni yakni chini Tiprasa rokno tai kisa chwng phiyogwi manlaiya kha khlaio. Jodi chwng obo hai blood donation camp rok tai kisa frequently, tai kisa kwbang khe chwng jodi organize khlailai mankha. Aswkni pandao kok sanani thangwi UTF ni khoroksa adong sawi khwnarokha. Rang poisa bebak borokno chubachu khlaiwi mano, phiyaba sakni thwi rwwi chubachu khlaimani abo belaino kotor tei nangkukmani kok hwnwi sawi khwnarokha. Aboni yagulo aswlo sak mwswngwi thwi rwnairokno kha kaham yapharkha UTF ni adongrok. Chini media channel rokno, chini Khorang channel no, chwng tini oro United Tiprasa Forum bai organize khaijak Legal and Health Awareness Program o chwngno coverage rw phaimani bagwi chwng tini oro jagao blood donation khaikha. Chini oro tabuk paijak tongo, 10 jon moto donation khaijak tongo. Hwnkhe blood donation khaimani obo to kaisa kaham no, tamo hwnmala nini 3 mas ni pore kheno thwi swlaijagwi thango. Obono baksa khakao je thwi rwkha hwnkhe bokhorok mihim phu ba jekunu motoi wng phu hwnwi bui hwnmani obo purano obo tatal, kintu thwi rwmani ekdom kaham. Tamo hwnmala chwng rang bai chubai mano, kintu kebo borok phano thwi bai chuba manai khub no kom. Hwnkhe chini je o jaga tongnai rokno, je blood donation khainai rokno belai khe hambai ma rwo, tamoni hwnmala borok rang bai chubai maya phano thwi bai se chubao, hwnkhe obo taibo kaham kuk, tamo hwnmala kebo borok thwi bai chubai maya. Hwnkhe je thwi bai chubanai rokno ang belai khe tini hambai rwo, taibo United Tiprasa Forum no o jagao camp motwi khe khaimani bagwi belai khe hambai ma rwo. Tabuk jora twi ang obono chance rutugwi tongo rwnani bagwi. Tabuk swk jora twi ang obono ani first time ang rwmani. Kintu tabuk taibo ang encourage makha, omo twi khe mano tabuk rwi thangna hinwi ang uansugwi tongo. Aswlo Legal and Health Awareness Camp ni bwkhak tei amchaini lukurokno dal bidal saknaimungni kaham sep saprokbo rwjakha. Abono karwibo aswlo amchaini lukurok mokol naijaknairokno magwnang chosmarokbo rwjakha. Amchaini lukurok abohai sep kaham manwi lukurokni khao rwjakha khatungmung tei tongthokmung. Abono karwibo aswlo New Christ Hill English Medium School ni swrwngnairokno kolom khatarokbo rwjakha. Abohai kaham samung bwtang yago naharmanino nugwi amchaini lukurok kha kaham yapharkha UTF ni adongrokno. Hingke chonchoma rok magana rok hinwi phaio. Hingke chonchoma rok mankha khe ang khuchinjak ta kisa. Mankha, sobo mankha. Acha. Sabo khobor rikha nung ma oro toma khe sak naio hinwi? Miya sao, miya sarigo gari bai thangwi saio. Maikhung phai hai da? Bo sak ham nok ni borok rok oro nai phaikha, kuno NGO rok de na sorkar ni borok rok? Oro ni. NGO rok? Biyang ni team rok kwlai khna abo phaimani to, nini uansukma tamo? Saimaya. Bo jaga ni phaikha borok? Bo jaga ni jang phaikha mo saimaya. Norok sai khna. Norok. Mokol bo, pressure bo, sugar bo naijago. Sugar khe kwrwi hinjago. Hingke pressure khe tongo hinjago. Nokni kami khe? Morgang. Morgang. Tabuk sak naijakmani jaga khe bo kami kwlai bo? Omo da Morgang, Notun Morgang kwlai omo. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha Advocate Mongol Debbarma, UTF ni achukphang Sojol Debbarma, social activist Pulendra Debbarma, Khondiram Debbarma, Robindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi saljangni kokthum chini khorang. Tangsalo State BJP tangnogo Doctor Bhimrao Ambedkar ni 135 achaimani sal palaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, BJP ni Vice President Subal Bhumik, BJP SC Morcha ni achukphang Arvind Das no khobwi tei kubun ojamarok. যেহেতু উনি দলিত শ্রেণী, তাই অন্য যারা ছিলেন, A salo puila Doctor B R Ambedkar ni mangpili o khum bogwi jati kwthar mwswngwi borom yapharkha. Bisi brumno hakotor gwnangwi palaijago a salno. Thwi thangjak borom gwnang Doctor B R Ambedkar ni Sambidan swimani bisingtwino Bharat hakotor twiduljagwi tongo. A salo bini achaimani salno borom yapharwino palaijakha. সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi brum brum no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Laithangnai char salo Shibani Das mungwi khoroksa nukhungni hamjwkno dabai tanwi bwtharmani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Patimung Udaipur Holakhet Schoolpara amchaio. Tangsalo salsani salono Madhupur amchaini kwrwngni thaio raid khlaiwi juda juda brand ni phatar hani 249 bottle chuwak mankha. Hato aboni hajira 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Sros Roy. Patimung Madhupur bazar somoni amchaio. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi bahamjwkno romphreka bwkra. Patimung Sonamura amchaio. Patimungno twi Sonamura thanao khlaijakha FIR. Laithanai 7 April salmario Chennai o samung khlai tongmani jorao khoroksa borokni nokni khurlek kesrang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi tubumani Chorilam Aralia Uttormura amchaini khoroknwi sikok patimungno rwgwi tangsalo Chennai ni police Bishalgarh thanani chubachu bai Liton Mia tei Biton Mia no arrest khlaikha. Aboni yagulo a khoroknwino Chennai o twlangwi thangkha police. Tangsalo Schedule Caste Welfare Department ni saktharmung bai Doctor Bhimrao Ambedkar ni achaimani sal palaijakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei montri Sudhangshu Das no khobwi tei kubun ojamarok. Tangsalo Kamalpur Surma Assembly Constituency o Indian Constitution ni founder Doctor B R Ambedkar ni achaimani sal palai tongmani jorao wnglaikha bolai toklai. A patimungo sago dukhu mankha kisaswk lukurok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Dolai Hangkorni Kulai Sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Laithanai char salo Shibani Das mungwi khoroksa nukhungni hamjwkno dabai tanwi bwtharmani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Patimung Udaipur Holakhet School para amchaio. Haino hai nok nukhungni kisa misa kok banglaimani bai sakni bahanokjwknono dabai tanwi bwtharkha bwta buphayung. Abai tongmung hodani mokolo belaino hamya. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai char salo belai kheno uanamasingcha khe thwijaja rwrwk khe kwlaijak mankha khoroksa hamjwkni mang kwthwi. Char sal phungo nok tolani kheto ono kwlaijak mankha Shibani Das ni mang kwthwi. Patimungno twiwi sai mankha a hamjwkni umor 47 hwnwi. A hamjwk swkangni simino buphani nogo tongphaimani hwnwi sai mankha. Phiyaba char sal phungo nok tolani kheto o mang kwthwi kwlaijak nugwi amchaini lukurok koktwma rohorkha RK Pur thanani police no. Phiyaba tamo khe thwikha abono twiwi mungsa siliya amchaini lukurok. Abai patimungni koktwma mankheno RK Pur thanani police tei Additional SP Sobit De, abo hai khe dog squad tei forensic team bo a patimung thaio thangwi sogwi kha. Phiyaba patimungno twiwi chaitogwi naitugmani yagulo phano mungsa naitugwi manya kho. Phiyaba mang kwthwini sago nugwi mankha dabai tanjak kwbangma mari. Paithago o mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Gumoti Hangkor Sakham nogo. Postmortem ni report manmani yagulo patimungno yago twiwi chaitogwi naitugmani yagulo patimungo kwrwngjak khoroksa asamino arrest khlaikha RK Pur thanani police. Mung Sanjit Das. Patimungno twiwi kok swngkwrwngmani yagulo sawi mankha nukhungni kisa misa patimungno twiwino abo hai khe bwtharkha hwnwi. Phiyaba patimungo kwrwngjak tei khoroksa asamino tabuk phano naitugwi manya kho police. কি নাম আপনার? হ্যাঁ? এই যে, কি নাম আপনার? আমার নাম সঞ্জিত দাস। হ্যাঁ? সঞ্জিত দাস। সঞ্জিত, বাড়ি কোন জায়গায়? এলাকায়। আর শিবানী দাস কি হয় আপনার? বোন, ছোট বোন। ছোট বোন। আপনি নি মারছিলেন? আমার লগে স্যার আরেকজন আছে। আরেকজন আছিল? হ্যাঁ। কি নাম হ্যাঁ? দুবু মারাক। দুজনে মিলে মারছেন? হ্যাঁ, স্যার। কিভাবে মারছেন? কি দিয়ে মারছেন? হ্যাঁ? আপনার নাম কি? কি দিয়ে মারছিলেন আপনি? সঞ্জিত। কি দিয়ে মারছেন? কি দিয়ে মারছেন? আমারে ড্রিঙ্ক বেশি করে লেছে, মদ খাওয়াইছে, খাওয়ার পর থেকে আর নেশার কারণে আমি পাচ্ছি না, তারপরে মানে কি দিয়ে, দাও দিয়ে কোপ দিছেন না? দাও দিয়ে কোপ দিয়ে লেছি, স্যার। দাও দিয়ে কোপ দিছেন না? আপনার বোন, বড় বোন না ছোট বোন? ছোট বোন, স্যার। ছোট বোন। আপনারা দুজন মিলে মারছেন? হ্যাঁ, স্যার। আপনার নাম কি? সঞ্জিত দাস। আজকে গতকালকে একটা murder case register হয়েছিল, যার কেস নাম্বার হচ্ছে আপনার হোমিসাইড 59/2025 আর কেস। এটা আজকে আমরা ডিটেক্ট করছি এবং আসামিটা অ্যারেস্ট করে দেওয়া হয়েছে। কি নাম এর আসামি? সঞ্জিত দাস, বাবার নাম হচ্ছে কালুচন্দ্র দাস। কোন জায়গা থেকে অ্যারেস্ট হয়েছে, স্যার? এটা হোলাক্ষেত স্কুল পাড়া। যিনি মারা গেছেন ওনার নাম? এটা শিবানী দাস। ওনার কি হয়? ওনার বড় ভাই। মানে বড় ভাই ছোট বোনকে মানে মারছে। আর স্যার, এই ঘটনায় মূল, মানে কি মনে করেন, কয়জন না থাকতে পারে আরো, না একজনই? ইনভেস্টিগেশন চলছে। কি কারণে এই ধরনের হয়েছে ঘটনাটা? মানে কোনো কিছু আছে কি এর পেছনে? পারিবারিক। কলহ। পারিবারিক কলহ। স্যার, যিনি অ্যারেস্ট হয়েছেন ওনার নামটা কি বললেন? সঞ্জিত দাস। কি দিয়ে মারছে? এখন পর্যন্ত ওয়েপনও দিতে পারতেছে না, আমরা কবে অ্যারেস্ট হয়েছিল? আজকে বিকাল। কেস নাম্বারটা স্যার? 59/24, 18। Patimungno twi police tabuk tamo saktharmung naharno abono twi naising naijak tabuk Sribanini nukhungni bororok. Phiyaba abo hai khe kisa misa patimungno twiwi bahanokjwkno da bai tanwi bwtharmani nugwi amchaini lukurok uanalaijak. Patimungo kwrwngjak tei khoroksano police bwswk jora tei saktharmung rwi naitugmano abo jorano kok sanai. Udaipurni simi Rajini kokthum Chini Khorang. Tangsalo salsani salono Madhupur amchaini kwrwngni thaio raid khlaiwi juda juda brand ni phatar hani 249 bottle chuwak mankha. Hatio aboni hajira 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Sroi Sroi. Patimung Madhupur bazar somoni amchaio. Hasteo salbrumno dal bidal thaio chaya lama twi khe mungsaya khe mungsa phekmungni baniya khlaijagwi tongo. Abo hai kheno hasteni kwbang kuk lukurokno phekmungni manwi khwnwi bai kubuljak tongmani bo nukjago. Koktwmani bisingtwi sawi mankha. Huijak koktwmani bisingtwi Madhupur thanao kaisa koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimungno yago twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Madhupur amchaini kwrwngni thaio raid khlaiwi mankha kwbangma marini chuwak. A chuwak chaya lama twi khe phaljagwi tongo hwnwi. Aswk raid khlaimani jorao manjakha Madhupur thanani officer Topon Debnath ni twidulmung bai logio TSR tei police rokni bahini. Aswk puilano Madhupur bazaro Chomoni amchaini tongnai Suros Roy ni nogo raid khlaiwi mankha 135 bottle juda juda brand ni phatar hasteni chuwak. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising Madhupur bazar Tila amchaini tongnai Haris Mia ni nogo raid khlaiwi mankha 114 bottle juda juda brand ni chuwak. Phiyaba Haris Mia police phaimani koktwma manwi patimung thaini kharwi thangmani bai police romwi narwk manliya. Kwrwngni thai raid khlaiwi manjakmani chuwakni hatio hati dor lakh 1 hai wngmano hwnwi sakha Madhupur thanani officer Topon Debnath. গোপন সংবাদের ভিত্তিতে এই মধুপুর থানা থেকে আমি এএসআই তপন দেবনাথ এবং টিএসআর স্টাফ নিয়ে, ওনার তো সুরজ রয়ের বাড়িতে আমরা রেইড করি। রেইড করে ওর বাড়ি থেকে 145 বোতল various type of foreign liquor পাওয়া যায় এবং আমরা এগুলি সিজ করে সুরজ রায়কে থানায় নিয়ে আসি। তারপর আমরা আরেকটা রেইড করি মধুপুর থানার অন্তর্গত মধুপুর বাজার টিলা হারেজ মিয়ার বাড়িতে। এই হারেজ মিয়ার বাড়িতে আমরা 114 বোতল various type of foreign liquor পাই, এগুলি আমরা সিজ করি। কিন্তু হারেজ মিয়া পালিয়ে যেতে সক্ষম হয়, ওকে আমরা ধরতে পারিনি। ওই মালগুলি আমরা থানায় নিয়ে আসে অ্যাজ পার ল অনুযায়ী আমরা তাদের বিরুদ্ধে কেস নিয়ে নেব। কত টাকা মাল হতে পারে এখানে? বাজার মূল্য আনুমানিক 1 লক্ষ টাকা হবে। Paithago patimungo kwrwngjak Suros Roy mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Aboni yagulo raid khlaiwi tubujakmani a chuwakno seize khlaiwi rwkha Madhupur thanani police. Patimungno twiwi kaisa dorbar yago naharwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno lai thangnai talsa romwi kaisa obhijan khlaiwi kwbangma marini bisra chuwak raid khlaiwi mankha hwnwi sakha police. Abo hai kheno phaini salobo teibo abo hai khe obhijan khlainai hwnwi sakha Madhupur thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi bahamjwkno romphrekha bwkra. Patimung Sonamura amchaio. Patimungno twi Sonamura thanao khlaijak FIR. Belaino uanamasingcha tei selengmasingcha koktwma kasui phaikha. Sakni bwsa bai baksa hamjwkno nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi bahamjwkno romphrekha bwkra. Abo hai selengmasingcha mangpili nugwi mankha koktisal horo Sonamura Telkajla Gram Panchayat 6 nong ward amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha romphrejaknai o hamjwkni bwsai tei bwkrajwk phekmungni baniya khlaimani bai kubuljak tongo hwnwi. Abo hai kheno bwkrajwk tei bwsai phekmungni manwi twlangwi phatar hasteo thangjak tongmani hwnwi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha. Koktwi sal horo bahamjwkni bagwi thanda nwngjaknai twlangwi rio hwnwi. A thanda twi nungmani yagulono a hamjwk mungsa sawi manliya wngwi thangmani koktwma kasui phaikha. Paithago bwkra bahamjwkno romphремani kok sulchamung kasui phaikha. A patimungno twiwi bahamjwk khorang tisamani bai bono damrokmung rwmani koktwma. কালকে আমার শ্বশুরের দোকান তো নাইতে ঠান্ডা আনছে। কি নাম তোমার শ্বশুরের? মুলকেশ মিয়া। তারপরে? এরপর ঠান্ডাটা খাওয়ানোর পরে আমার ঘুম ধরে, মাথার ঘুরে, আমি তাড়াতাড়ি ভাত দিয়েছি। আমি যে বিছনা করছি, আবার খাওয়ানোর পরে আমি যে ঘরে থাই, এই ঘরে দরজা নাই, পর্দা ফালাই না। আবার রাত্রে 12টা বাজে, আমি আর কইতাম পারি, আজকে 12টা বাজে হয়েছে কইয়া দেই, আমার শ্বশুর আমার লগে খারাপ কাজ করতে আছে, আমি এটা বিচার চাই। তো এই তোমার বাড়িতে আর কেউ নেই? বাড়িতে আর কেউ না, আমার শ্বশুর, আরে শাশুড়ি, আমার স্বামী গাঁজা ব্যবসা করে, তারপর আমার স্বামী আছে চেন্নাই, আমার শাশুড়ি আছে ডিব্রুগড়। তারা কি কাজে গেছে? আর আমার শাশুড়ি গেছে গাঁজা লইয়া রে, গাঁজা ব্যবসা করে দুই নাম্বারি, আর আমার স্বামী করে বাবা আর গাঁজা। কোন জায়গায় লইছে? চেন্নাই গেছে। চেন্নাই? চেন্নাই গেছে। ফোন আজ এক সপ্তাহ আমার লগে কোনো যোগাযোগ নাই। আর আমার শ্বশুর আমার লগে এই যে এতন করছে, খারাপ কাজ করছে। আমি এই জিনিসপত্র আমি সবার কাছে তাহলে পুরো বাড়ি কি তোমার খালি ছিল কালকে? হ্যাঁ, খালি। আমার দুটা বাচ্চা ঘুমাই গেছে, ছোট মানুষ তো। আমার কেউর কাছে কইলে চাপ মাইরালাম, আমার সকালে চাচাচাচি করতে আছে, আমি আরেক তারা বাদ যাও নি, আমার কইতেছে, "বাদ যা, কাম কর, ভাত রান, খা, সব কিছু কর, কেউর কাছে কবি না।" চাপ মাইরালাম তো ঝি পুত্রের মিকাল চাচ্ছি। আমি আমার ঝি পুত্রের মিকাল চাইয়া করতেছি, আমি এটা বিচার চাই, বিচার চাই, আমি খাইলা টুনু কেমনে থাইকা। A patimungno rwgwi bahamjwk Sonamura thanao khlaikha FIR. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi justice sanani nangkha. Patimungno twiwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Patimungno kitingwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Laithanai 7 April salmario Chennai-o samung khlai tongmani jorao khoroksa borokni nokni phurlek kesrang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi tubumani Chorilam Aralia Uttormura amchaini khoroknwi sikok patimungno rwgwi tangsalo Chennai-ni police Bishalgarh thanani chubachu bai Liton Mia tei Biton Mia-no arrest khlaikha. Aboni yagulo a khoroknwino Chennai-o twlangwi thangkha police. Patimungno twiwi khoroksa police officer sawi khna rwkha. Laithangnai sal kwdwkma romwi Liton Mia tei Biton Mia Chennai-o thangwi samung khlaiwi tongmani hwnwi. A khoroknwino Chennai-o samung khlaiwi tongmani thaini khoroksa borokni nogo sikok habwi 4 lakh cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi tubui hasteo kharwi tongphaimani koktwma. Paithago a patimungno kitingwi nokphangrok Chennai thanao khlaimani FIR. Paithago patimungno twiwi CC camera naiwi investigation khlaimani yagulo sawi mankha a khoroknwi sikok Tripura hasteni Aralia amchaini tongnai hwnwi. Aboni yagulono Chennai Police Bishalgarh thanao kwrwngmani. Paithago Bishalgarh thanani chubachu bai o khoroknwi sikokno nokni romwi tubukha Bishalgarh thanao. Legal process paimani yagulo borokno Chennai ni bagwi rohorjakha. Chennai থেকে একটা investigation team এসছে আমাদের এখানে। একটা চুরির কেস হয়েছিল এই মাসের 9 তারিখে। এই মাসের 9 তারিখে তাদের এখানে চেন্নাইতে, হাতিয়া ডিস্ট্রিক্ট, একটা চুরির কেস হয়েছিল। এই কেসের পরিপ্রেক্ষিতে তারা ইনভেস্টিগেশনে তারা দেখতে পায় আমাদের এলাকার আড়ালিয়াতে লিটন মিয়া এবং বিটন মিয়া দুজন দীর্ঘদিন চেন্নাইতে কাজ করেছিল এবং যেই বাড়িতে তারা কাজ করেছিল, তাদের একজন, এই বাড়িতে চুরি হয়েছিল। এটার বেসিসে একটা কমপ্লেন পেয়ে তারা একটা চুরির কেস নিয়েছিল চেন্নাই পুলিশ। ওইটা ইনভেস্টিগেশনে নেমে তারা তাদের সিসিটিভি ফুটেজ এবং বিভিন্ন আদার যে সার্কামস্টেন্স, যে এভিডেন্স আছে, তার উপরে বেস করে তারা এই দুজনকে আইডেন্টিফাই করে এবং তাদের লোকেশন তারা ফাইন্ড আউট করে। আড়ালিয়াতে, আমাদের বিশালগড় থানার আন্ডারে তাদের বাড়ি। তো তারা আজকে এসছে, টিম এসে তাদের দুজনকেই তারা অ্যারেস্ট করেছে এবং আমাদের এখানে এনেছে, এনে জিডি করে তারা চেন্নাই নিয়ে গেছে তাদের। কি চুরি করেছিল স্যার? তাদের গোল্ড অর্নামেন্টস, ওই বাড়িতে প্রচুর গোল্ড অর্নামেন্ট ছিল এবং আমি যেটুকু প্রাইমারি তাদের সাথে কথা বলে বুঝলাম যে এখান থেকে, যে বাড়ি থেকে চুরি করেছে এবং যেই জুয়েলারি শপে এগুলা সেল করেছে, এখানেরও ফুটেজ তাদের কাছে আছে, এই বেসিসেই তারা এসছে এবং তাদের অ্যারেস্ট করে নিয়ে গেছে। কত ভরি গোল্ড হবে এরকম কিছু? প্রায় 4 লাখ টাকার মতো হয়েছে অনুমান, এমন বলেছে। আর এক্সট্রা কিছু কি সবগুলা ফেল করেছে কিনা, বাকিটা তারা ইন্টারোগেশন করে তারা দেখবে। কাকে ধরে মানে গ্রেপ্তার করেছে? তারা এখানে লিটন মিয়া এবং বিটন মিয়া আরালিয়া দুজনকে নিয়ে গেছে। আজকে কি তাদেরকে চেন্নাই উদ্দেশ্যে নিয়ে যাওয়া হয়েছে? আজকে তাদের চেন্নাই উদ্দেশ্যে নিয়ে যাওয়া। মানে তারা ওইখানে কি কর্মসূত্রে গিয়েছিল? তারা এখানে কাজের জন্য গিয়েছিল। মানে যে বাড়িতে থাকে সেই বাড়িতে চুরি করেছে? অ্যাকচুয়ালি থাকে তারা এক জায়গাতে, কিন্তু বিভিন্ন জায়গাতে তারা ক্লিনিং এর কাজ নেয়। ওই ক্লিনিং এর কাজ যে বাড়িতে করেছে, ওখানেই চুরিটা হয়েছে। তাদের বাবার নাম কি, যাদের গ্রেপ্তার? লিটন মিয়া, বাবার নাম আলী মিয়া, আরেকজন বিটন মিয়া, বাবার নাম জাকির মিয়া, দুজনেই চরিলাম আমাদের আরালিয়া। স্যার, ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি কত তারিখ হয়েছিল? ঘটনা, এফআইআরটা, চুরিটা হয়েছিল তাদের যে কমপ্লেন, এটাতে 7 তারিখে মাসে, তারা এফআইআর নিয়েছে 9 তারিখ। আচ্ছা। এফআইআর নিয়ে তারা investigation evidence collect করে তারা গতকালকেই রাত্রে এসেছিল, আজকে তারা রেড করে তাদের নিয়ে গেছে। মানে বিশাল দত্ত না সহযোগী? হ্যাঁ। Yang tei khaksa phaising Liton Mia tei Biton Mia no thanao tubujakmani logi logi no nokni bororok Bishalgarh thanao phaiwi chirik mokorok khlaiwi kablainani chenglaikha. Abohai patimungno nugwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno rwgwi Chennai police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Tangsalo Scheduled Caste Welfare Department ni saktharmung bai Doctor Bhimrao Ambedkar ni achaimani sal palaijakha. Pandao narawai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei montri Sudhangshu Das no khobwi tei kubun ojamarok. রাজ্যের তপশিলি জাতি কল্যাণ দপ্তর, মৎস্য দপ্তর, প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী সুধাংশু দাস মহোদয়, রয়েছেন মাননীয় বিধায়ক তথা আগরতলা পুর নিগমের মাননীয় মেয়র শ্রদ্ধেয় শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়, রয়েছেন ত্রিপুরা বিধানসভার মাননীয় সদস্য শ্রীযুক্ত কিশোর বর্মন মহোদয়। অনুরোধ রাখবো এগিয়ে আসার জন্য। মাল্যদানের মধ্য দিয়ে আধুনিক ভারতের রূপকার ভারতরত্ন ডক্টর বি আর আম্বেদকরের যে আবক্ষ মূর্তি রয়েছে, সেখানে শ্রদ্ধা নিবেদন করছেন। 14 April salmari wngkha thwi thangjak mung gwnang Doctor Bhimrao Ambedkar ni achaimani sal. Bisi brumno a salo Bharat hakotorni lukurok dal bidal samung bwtang yago naharwi a salno palai phailaio. Tangsalo Tripura hasteo aboni mungsa pherlaimung nukjakliya. A salo Doctor Bhimrao Ambedkar ni achaimani salno rwgwi Rajakhor Agulini dal bidal laharo kham tamwi hohom dodom khe rwngnokni rwngsrwngnairokno twiwi khlaijakha himbotok. Aswk himbotok paimani yagulo Rajakhor Agulini Ujjayanta Place o khlaijakha kaisa panda. Aswk puilano Doctor Bhimrao Ambedkar ni mangthongo khum bogwi borom yapharjakha. Aboni yagulo pandao manjaknai naruairokno risa tei khum yapharwi lamjak sogwi naharjakha. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, borom gwnang Doctor B R Ambedkar ni dagimungno bwskango torwi haste hapang dal bidal samung bwtang yago nahar tongo hwnwi sakha. Abono karwibo teibo sakha, ST rwngsrwngnairokno pre-matric tei post-matric rwnairokno scholarship no khobwi dal bidal sepsap rwnani bagwibo samung bwtang yago naharjakha hwnwi. Abono karwibo aswk teibo dal bidal samung bwtangno swkangwi twlangnani bagwi dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সবাইকে আজকের এই doctor B আর আম্বেদকরের 135তম জন্ম বার্ষিকী উদযাপন উপলক্ষে এখানে উপস্থিত থাকার জন্য হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। বন্ধুগণ, আমার পূর্ববর্তী বক্তা বিস্তারিত আলোচনা করেছেন। আমি আজকের ডক্টর বি আর আম্বেদকরের 125তম, 135তম জন্ম বার্ষিকীতে আমি তার প্রতি বিনম্র শ্রদ্ধা নিবেদন করছি। আমরা প্রতি বছরই এখানে আসি, গত 2 বছর ধরে তো আমি আসছি এখানে, এবং ওনার প্রতি আমরা যে সম্মান দেওয়ার, সেই সম্মান আমরা প্রতিনিয়ত দিই। এখানে সীমাবদ্ধ থাকলে চলবে না। আমাদের মাননীয় মন্ত্রী বাহাদুর বলেছেন যে আমাদের ত্রিপুরা সরকার কিভাবে তপশিল জাতিদের জন্য আমাদের সরকার কি কি করছেন, ওনার যে আদর্শ আমাদের কাছে রেখেছেন, উনি আমাদের যেভাবে পথ চলা দেখিয়েছেন, সেই দিশায় কিন্তু আমরা কাজ করছি। আমরা জানি যে এরকম একজন অন্যতম দার্শনিক এবং অর্থনীতিবিদ এবং সমাজ সংস্কারক এবং স্বাধীনতা সংগ্রামী আমাদের দেশে একজন বিরল। এবং আমরা এটাও জানি যে সংবিধান যারা তৈরি করেছিলেন, সেই সংবিধান প্রণেতাদের অন্যতম প্রধান ব্যক্তি এবং দলিত মানুষের জন্য উনি যেভাবে কাজ করেছেন, আমরা এই বিষয়ে সবাই অবগত আছি। আমার পূর্ববর্তী বক্তা বিস্তারিত আলোচনা করেছেন, কিন্তু এখানে যারা উপস্থিত আছেন, বিশেষ করে যারা ছাত্রছাত্রীরা আছেন, আজকের ওনার এই জন্মবার্ষিকীতে আমাদের আরো বেশি আমাদের প্রতিজ্ঞা করতে হবে ওনার সম্পর্কে আরো বেশি জানা, কিভাবে উনি ওনার কাজ করেছেন সেই বিষয়ে জানা। আমরা জানি যে মধ্যপ্রদেশের যে মৌ নামক একটা যে সেনাবাহিনীর হেডকোয়ার্টার, সেখানে ওনার জন্ম হয়েছিল। একটা ছোট কুটিরে ওনার জন্মগ্রহণ হয়েছিল। ওনার পিতাজি সেনাবাহিনীর সুবেদার পদে ছিলেন, অত্যন্ত গরিব ফ্যামিলির থেকে এসছেন এবং সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আজকে আমাদের একদম পূজনীয় ব্যক্তি হিসাবে সমস্ত ভারতবর্ষের সমস্ত মানুষের কাছে পূজনীয় উনি। আমাদের 1947 সন থেকে 1951 সাল পর্যন্ত আমাদের প্রথম আইনমন্ত্রী হিসাবে নেহরুর ক্যাবিনেটে উনি ছিলেন এবং উনি যে প্রতিকূলতা এবং ঘৃণা, বিদ্বেষ, অপমানের বিরুদ্ধে যেভাবে লড়াই করেছেন, আজকের দিনেও সেটা স্মরণ করার মতো। এবং নিপীড়িত মানুষের জন্য উনি যেভাবে কাজ করেছেন, যেভাবে উনি লড়াই করছেন, সেটা আজকেও কিন্তু আমাদের শেখার বিষয়। আমরা জানি যে শিক্ষা, মেধা, বাগ্মিতা ও ক্ষুরধার যে লেখনী ওনার, সেই বাবা সাহেব আম্বেদকর, একটা আমি বলবো যে ওনাকে অনেক লেটে, যেটা আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন, অনেক পরে ওনাকে 1990-তে ডাক্তার বি আর আম্বেদকরকে ভারতরত্ন উপাধি দিয়েছেন। আমরা এটাও জানি যে 1956 সালের 6ই ডিসেম্বর উনি প্রয়াত হয়েছিলেন। আমাদের ত্রিপুরা সরকারের কিছুদিন আগে, গত বছর আমরা 2023 সালের ডিসেম্বরে আমরা আজাদি কা অমৃত মহোৎসবের অঙ্গ হিসাবে আমাদের বিধানসভা ভবনের সামনে এবং আমাদের মাননীয় মন্ত্রী বাহাদুরের উদ্যোগে 11 ফুট উচ্চতা বিশিষ্ট ব্রোঞ্জ ও মেটাল নির্মিত ভারতরত্ন ডাক্তার বি আর আম্বেদকরের পূর্ণাবয়ব মূর্তি আমরা স্থাপন করেছি। আমরা এটাও জানি যে এখানে আমরা শুধু আজকে এখানে ওনার জন্মবার্ষিকী পালন করলাম, সেখানে আমরা সীমাবদ্ধ না থেকে আমরা ওনার যে আদর্শ আমাদের সামনে রেখেছেন, সেটাকে সামনে রেখে আমরা আরও কিছু কাজ করার আমরা চিন্তা ভাবনা করছি। আমরা জানি যে এখানে যারা স্টুডেন্টরা আছেন, এদের pre matric scholarship, post matric scholarship থেকে বিভিন্ন যে সুবিধা দেওয়া, হোস্টেল থেকে আরম্ভ করে বিভিন্নভাবে ওনাদের যাতে আর্থিকভাবে সাহায্য করে ওরা সামনের দিকে পড়াশোনা করতে পারে, বিভিন্ন বৃত্তি আমরা দেওয়ার চেষ্টা করেছি। এখানে মাধ্যমিক পাশ করার পরও তাদেরকেও আমরা বৃত্তি দেওয়ার আমরা ব্যবস্থা আমাদের এই ডিপার্টমেন্ট থেকে, তপশিল জাতি যে ডিপার্টমেন্ট আছে সেখান থেকে ব্যবস্থা করা হয়েছে। Asalni pandao Rajakhor Agulini dalbidal rwngnokni rwngsrwngnairok, Scheduled Caste Welfare Department officer rokno khobwi manjakha hasteni tongkosong lukurok. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei montri Sudhangshu Das, MLA Kishore Barman tei MLA Meena Sarkar no khobwi tei kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Kamalpur Surma Assembly Constituency o Indian Constitution ni founder Doctor B R Ambedkar ni achaimani sal palai tongmani jorao wnglaikha bolai toklai. A patimungo sago dukhu mankha kisaswk lukurok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Dolai hangkorni Kulai sakham nogo. দাসের উপর আক্রমণ কেন বিজেপির দুর্বৃত্তদের দ্বারা কেন হলো? জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। আক্রমণকারীদের গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Tangsalo Doctor B R Ambedkar ni 135 achaimani salno rwgwi hasteni dalbidal thaiono palaisagwi tongo. Abo hai kheno Kamalpurni Surma Bidhan Sabha amchaio Doctor B R Ambedkar ni achaimani sal palaijakmani. Abai jorao no wnglaikha walai suklai. Patimungno twi CPIM Dhalai hangkorni tangphang Anjan Das saka, Surma Assembly Constituency ni lahar kotor ganao Chulubari tei Bamunchhora Panchayat ni Hajatpara amchaio CPIM ni bodolni bwkhak twi palaijakmani Doctor B R Ambedkar ni achaimani sal. Adang bwtangni paithak salono CPIM ni ojamarokno kisasuk themrangrok phaiwi choprop phaikha hwnwi. Aro no sago dukhu mankha Toposili Somobai Somiti ni ojama Anil Das. A patimungo Anil Das ni bokhorok phatikha hwnwi koktwmao sai mankha. Aboni yagulo bono Dhalai hangkorni Kulai sakham nogo refer khlai rohorjakha. A patimungno rwgwi Kamalpuro khlaijakha misil. A patimungno rwgwino Kamalpur thana gherao khlaikha. Samung sitra khlainairokno satokmung rwjaknani bagwi Kamalpur thanani OC Sanjoy Laskarni thani deputation yapharlaikha. আজ সংবিধান প্রণেতা doctor B আর আম্বেদকরের 135তম জন্মদিবসের কর্মসূচি পালন করতে গিয়ে আমাদের বিকল্প হাইওয়ে যেটা, অর্থাৎ দুর্গাচুমনি ব্লকের পাশে হঠাৎ বাজার, এই এলাকায় জন্মদিবসের কর্মসূচি পালনের প্রক্রিয়া চলছিল। তখন বিজেপি দুর্বৃত্তরা প্রকাশ্য দিবালোকে বর্বরভাবে আক্রমণ সংঘটিত করে। তাতে আমাদের পার্টির নেতা, তফসিলি সংগঠনের নেতা অনিল দাস গুরুতরভাবে আহত হয়। তাকে ইতিমধ্যে কুলাই জেলা হাসপাতালে রেফার করা হয়েছে কমলপুর বিএসএম হাসপাতাল থেকে। এই ঘটনার প্রতিবাদে আমরা কমলপুর শহরে বিক্ষোভ মিছিল সংগঠিত করি। কমলপুর থানা ঘেরাও কর্মসূচি আমরা গ্রহণ করি। কমলপুর থানার ভারপ্রাপ্ত আধিকারিক কথা দিয়েছেন যে আসামিদের দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি দেওয়ার জন্যে এবং অবিলম্বে গ্রেপ্তার করার জন্যে তারা ভূমিকা গ্রহণ করবেন। এই আশ্বাস দেওয়ার পর আমরা কমলপুর থানা ঘেরাওমুক্ত করে আমরা কমলপুর শহরে পরিক্রমা করে কমলপুর সিপিআইএম অফিসের সামনে এসে আমাদের বিক্ষোভ কর্মসূচি আমরা সমাপ্ত ঘোষণা করেছি। A patimungni koktwma mankheno sakham nogo thangwi sogwikha Surma amchaini kuchuk ojamani naikolnairok. Abai hwnwino koktwmani bisingtwi sawi mankha. A patimungno rwgwino khakni bwkhakno khlaijakha koksilsamung. Haiphano abohai patimungni yagulono amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang twlangwi hamya chaya twlangwi thango. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Laithangnai char salo Shibani Das mungwi khoroksa nukhungni hamjwkno dabai tan bwtharmani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Patimung Udaipur Holakhet Schoolpara amchaio. Tangsalo salsani salono Madhupur amchaini kwrwngni thaio raid khlaiwi juda juda brand ni phatar hani 249 bottle chuwak mankha. Haduo aboni hajira 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Sroi Sroi. Patimung Madhupur bazar somoni amchaio. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi bahamjwkno romphreka bwkra. Patimung Sonamura amchaio. Patimungno twi Sonamura thanao khlaijak FIR. Laithanai 7 April salmario Chennai-o samung khlai tongmani jorao khoroksa borokni nokni phurlek kesrang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi tubumani Chorilam Aralia Uttormura amchaini khoroknwi sikok patimungno rwgwi tangsalo Chennai-ni police Bishalgarh thanani chubachu bai Liton Mia tei Biton Mia-no arrest khlaikha. Aboni yagulo a khoroknwino Chennai-o twlangwi thangkha police. Tangsalo Scheduled Caste Welfare Department ni saktharmung bai Doctor Bhimrao Ambedkar ni achaimani sal palaijakha. Pandao narwui okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei montri Sudhangshu Das no khobwi tei kubun ojamarok. Tangsalo Kamalpur Surma Assembly Constituency o Indian Constitution ni founder Doctor B R Ambedkar ni achaimani sal palai tongmani jorao wnglaikha bolai toklai. A patimungo sago dukhu mankha kisaswk lukurok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Dolai Hangkorni Kulai Sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo United Tiprasa Forum ni luajijakma bai New Grace Hill English Medium School o Legal and Health Awareness Camp khlaijakha. Manjakha Advocate Mongol Debbarma, UTF ni achukphang Sojol Debbarma, Social Activities Pulendra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. United Tiprasa Forum ni Duaji Chakma bai Kendra Chhora Jampuijolani New Crest Hill English Medium School o Legal and Health Awareness Camp khlaijakmani panda khlaijakha. Puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi thwi rwmani panda chengsawi rwkha. Asalni pandao kok sanani thangwi UTF ni achukphang Sojol Debbarma aswk tamoni bagwi thwi rwjakha tei tongkosong lukurok sakham nogo thangwi thwini bagwi bahai khlaiwi bahai bomo hai jwngjalo klainani nang aborokno twiwi dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha UTF ni achukphang Sojol Debbarma. Chwng chini UTF ni wngwi tini kaisa legal tai health awareness camp chwng oro songsa laikha. Obo Kendrai Sora Jampuijola PS ni under o New Grace Hill Community English Medium o school ni tamhnai compound bisingo chwng o panda khlai laikha. O panda ni bisingtwi chwng oro first session o chini legal awareness chwng panda khlai laikha. Abo chini advocate chini Ata Mongol, senior advocate, Tripura High Court, bini bisingtwi khlaiwi chwng legal awareness chini general public ni bisingo nangwi tongmani chwng abono khlai laikha. Second session o chwng oro narwk laikha chini blood donation, chini free medical health checkup, free medicine, tai blood testing, blood podre pod test nini, specially chwng blood testing o focus khaikha, oro jehetu school ba, school ni chwrai rok maximum no borokni blood group saimanya, so borokni blood group no sinani bagwi blood group test rok akorok chwng khlai laikha. Tini no samungo o medical team o phai manjak phaikha, blood donate ni samungo phai manjak phaikha Agartala IGM hospital ni je blood bank, IGM blood bank, borok chwngno chuba phaikha. Doctor Omullo, bo chini patient rok naithani o bo chuba kha, logi o teibo tongkha nini Thelakung hospital ni chini medical team with borokni je medicine rok akorok, abo hai kheno logi rwkha chwngno Takarjola hospital ni medical team, especially chini je mokol check khaiwi jara mokol power kom wngjak, borokno power chosma rwnarok, akunarok, a samungrok chwng ako khlai laikha, khlai laikha, khlaijagwi tongkho, complete tongsokyakho. Tasingo ang record nai phaikha waisa, prai 28 jon moto chini kisa boyosko borok rok, je borokni mokol power komikha, borokno free chosma rok akorok bebakno rwjak baikha, borokni mokol power rok akorok check khlai ako. Abo hai kheno chwng oroni pori tongnai chwrai rokni bisingo kisa educational je material, jemon khata, kolom, pen, pencil, abo hai rok bo chwng borokno distribute khlai laikha. Oro panda o chini beneficiary hisabe phai manjak phaikha, mostly chini Kendrai Sora je village council, oboni bisingni chini lukurokno maximum no phai manjak phaikha. Obono karibo gana gini ni chini lukurok o sep sapno tini phaiwi oro na phai baikha. Ani uklogo norok nukhuri tongkha na chini blood donate khlainai chini volunteer rok achuk laijak. Chwng oro 13 jon chini volunteer rok chwng blood donate khaikha. Ang nijebo tini blood donate khaikha. Hwnkhe abo hai kheno naithotok khe chwng chini panda cholilai tongo, tai swrapsa tongkhe chini pandano chwng pailai. Tei kaisa, sir, je chwng to kwbangma blood donation ba thwi rilaio, hai diba? Sakhamno rogo le je chwng je somoi nangmani jora khe maya biyang thangmani kwlai omo. Abo actually abono kisa srai srai khe sanani nala nango, tang hindi general public rokni bisingo kaisa misconception. Abo mane pura process no buji sokyani bagwino obo hai mane tamno bul buji mani actually phailaio. Blood bank o blood tongwi blood bank ni borok rok buino blood rohorya. Abo kuno din sombhob ya. Abo totally mane abo impossible. Borok rohorwi manya wngmani kaisa ni karon borokni aro stock o kwrwi. Ar je ek duita tongmani abo borokni protocol no maniwi most urgent ar VVIP rokni bagwi ek duita jeta khati tono abo boni protocol ni bisingo kwlaio, abono borok khati ma tono. So abono khatimani pore general public ni bagwi je available tongna nangmani, stock o tongna nangmani abo kwrwi hinkhe borok bo rwi manya. Borok bo to abo tabuk nwng saka ang thangkha ano rwya. Nono rohorwi bo khati tongnai bo tam khainai abono. Karon kaisa jorani pore to a blood ahaino se nosto wngwi painai, khibi se ma rwnai. Hwnkhe ahaino khibi rwma se khoroksa borokni jibon thangthwng. Abo je kunu borok muchungo. Aro kunu mane chini borok buini borok hinwi khlai laijaknai. Aro kichu kwrwi. Ar tei kaisa hwnkhe chini ei je chwng hwnlaio blood donation camp to kwbangma wngo. mane borok kwbangma rwlaio. Phiyaba twlangwi thangkha hwnkhe sarigono nukjago, a blood bank ni hoiteno se blood masa maya wngjak, biyang thangbai. Tini je chwng oro blood donate khaikha, obo tamo hwnai nini patient ni bwsago rinani swkang, mane kebono issue khainani swkang, bini je standard je testing je process, abo kaisa lomba kaisa process tongo. Hingkhe omo khub dakti hinphano khwna sari ba next day ni sai swkang patient no issue khainani bagwi ready se wngglak, bono podre pod testing ma khlaio kwbangma, podre pod je standard list tongo je o ruk ni bagwi, o ruk ni bagwi, o ruk ni, abo bebakno test khai abo mane pore bebakno safe wngsukha, i talemo rwnani upojukto wngkha o bithi, sorry, o blood, aphuru se abo issue khlaijak, abo kaisa tei kisa manwi tamo. Chwng kaisa bemar, bemarni bumung ang pogwi tongkha. A bemar tamo chini bwsakni je thwi automatic ran ranwi thango kaisa period ni pore. Kwbangma patient chwng saimano abo hai je maso waisa jeske bono bono blood ma rwo. Bini abo emon kunu ruk bisina bo kwlai tongya, haphano thwi ranwi thango hwnwi hwnlaio chwng. Abo hai patient Tripura o tinini dino kwbangma tongo. Abo hai patient rokni list, each and every blood donation o register jara khlaijak abo hai patient rok. Borokni kaisa register maintain ma khaio. Suppose oro tini 13 ta borok blood twlangwi thangkha. Borokni aro IGN blood bank o jodi abo hai patient rok register khlaijak tongo, khwnani bisingo no a soto soto patient rokni bisingo 10 jon patient no khwnani bisingo no ma rwnai, date borokni kwlai tongkha. Hwnwi hwnkha hwnkhe general public no issue khaya, a patient rokno se phone khai khai tubui se borok o blood rokno ma rwo. Chwng je hwnlaio, 20 ta oro twlang thangkha, biyang thangkha. Khel khai naikha hwnkhe o 20 tani bisingo ordek le abo hai patient rokno se borok issue khai ma rwo, ringwi tubui se rwi ma rwo. Abo hai rok kwbangma bepar separ tongo. So aborokno chwng buchilaikha hwnkhe o je chwng salaima rok je biyang kwmai thang, borok nangwi thang phuru khe manya, a buya je hwnwi obijok je phailaima rok, aborok mane onekanse komwi thangano hai ma tongo ta. Hwnkhe omo misconception onek somoi tongo, kwbangma borok to blood donate khaina bo muchungo, khaibo mano, haphano khaya, hwt, ang oro khaimani pore bo buko blood bank o thangkha manya mangsi. Abo hai kwbangma obijok khailaio, actually abo thik ya, aboni tamo tamo reason tong. Kwbangma reason ni bisingo ang koyekta reason sai khna rwkha. Hwnkhe obo hai, hwnkhe jehetu ang kok sanani sujok mankha ba, o chikon sani bisingtwi ang chini Tiprasa lukurokno ang kisa appeal khainani muchungo, chini omo hai blood donation je camp rok ba organize khlailaima rok, chini Tiprasa rokni bisingo, Tiprasa area o belai kheno kom. Chwng blood bank o thangkhe blood maya hwnwi simi complain to khlailaio. Kintu chwng sara bosor kunu news, kunu potrika phano chwng philwi naidi. Taibwswk Debbarma area o ba Tiprasa area o chwng mo hai blood donation camp rok organize khailaimani. Norok media person, norok taibwswk cover ma khai. Norok nijeno cherwi naidi. Mane buini dophani borok rok jeswk blood donation khaio, norok news cover ma khaio. Chini Tiprasa rok aboswk donation program organize khana khlai, khlaiya. Norok nijebo bosoro ekta duita se norok cover ma khlaina. So ang appeal khlainai joto club, NGOs tongnai rokno phaidi, chwng jora jora o jephuru sep mano omo hai blood donation camp rok chwng organize khlai lai wano. Tangwi hindi Agartala ni ei je IGN GB hai hospital rogo blood nangwi tongo, blood maya wngwi jottoni bisi suffer khlainai, birmano khlai lainai kintu chini Tiprasa rokno je ei hachal hachal Gondasora, Kanchanpur ni refer khlaijagwi serious patient Agartala tubui phaio. Yaksi yagra, yak gana o borokni takhuk bukhuk bo kwrwi, blood nango hwnwi sajak khe biyango thangnai, sabono rw mannai, mathal sital maya, blood bank o thango kwrwi hwnwi sai rohorjago, kobor kobor chalaio. Abo hai rokni yakni chini Tiprasa rokno ta kisa chwng phiyogwi manlaiya hwnwi kha khlaio. Jodi chwng obo hai blood donation camp rok ta kisa frequently, ta kisa kwbang khe chwng jodi organize khlailai mankha. Aswkni pandao kok sanani thangwi UTF ni khoroksa adong sawi khna rwkha. Rang poisa bebak borokno chubachu khlaiwi mano, phiyaba sakni thwi rwui chubachu khlaimani abo belaino kotor tei nangkukmani kok hwnwi sawi khna rwkha. Aboni yagulo aswk sak mwswngwi thwi rwnairokno kha kaham yapharkha UTF ni adongrok. Chini media channel rokno, chini Khorang channel no, chwng tini oro United Tiprasa Forum bai organize khaijak Legal and Health Awareness Program o chwngno coverage rw phaimani bagwi. Chwng tini oro jagao blood donation khaikha, chini oro tabuk paijak tongo, 10 jon moto donation khaijak tongo. Hwnkhe blood donation khaimani obo to kaisa kaham no, tamo hwnmala nini 3 mas ni pore kheno thwi swlaijagwi thango. Obono baksa khakao je thwi rwkha hwnkhe bokhorok mihim phu ba jekunu motwi wng phu hwnwi bui hwnmani obo pura no obo tatal, kintu thwi rwmani ekdom kaham. Tamo hwnmala chwng rang bai chubai mano, kintu kebo borok phano thwi bai chuba manai khub no kom. Hwnkhe chini je o jaga tongnai rokno, je blood donation khainai rokno belai khe hambai ma rwo, tamoni hwnmala borok rang bai chubai maya phano thwi bai se chubao, hwnkhe obo taibo kaham kuk, tamo hwnmala kebo borok thwi bai chubai maya. Hwnkhe je thwi bai chubanai rokno ang belai khe tini hambai rwo, taibo United Tiprasa Forum no o jaga o camp motwi khe khaimani bagwi belai khe hambai ma rwo. Tabuk swk jora twi ang obono chance rutugwi tongo rwnani bagwi. Tabuk swk jora twi ang obono ani first time ang rwmani. Kintu tabuk taibo ang encourage ma kha, omo twi khe mano tabuk rwi thangnai hinwi ang uansugwi tongo. Aswk Legal and Health Awareness Camp ni bwkhaktwi amchaini lukurokno dal bidal saknaimungni kaham sep saprokbo rwjak kha. Abono karwibo aswk amchaini lukurok mokol naijaknairokno magwnang chosmarokbo rwjak kha. Amchaini lukurok abohai sep kaham manwi lukurokni khao tikjak khatungmung tei tongthokmung. Abono karwibo aswk New Christ Hill English Medium School ni swrwngnairokno kolom khatarokbo rwjak kha. Abohai kaham samung bwtang yago naharmanino nugwi amchaini lukurok kha kaham yapharkha UTF ni adongrokno. Hingke chonchoma rok magana rok hinwi phaio. Hingke chonchoma rok mankha khe ang khusinjak ta kisa. Mankha, chonchoma mankha. Acha. Sabo khobor rikha nokma oro tomar khe sak naio hinwi? Miya sao, miya sarigo gari bai thangwi saio. Maitung khai hai da? Bo sakham nokni borok rok oro naiphaikha, kunu NGO rok de na sorkari borok rok? Oro ni. NGO rok? Biyang ni team rok kwlai khna abo phaimani to, nini uansukmung tamo? Saimaya. Bo jaga ni phaikha borok? Bo jaga ni jang phaikha mo saimaya. Norok sai khna. Norok. Mokol bo, pressure bo, sugar bo naijago. Sugar khe kwrwi hinjago. Hingke pressure khe tongo hinjago. Nokni kami khe? Morgang. Morgang. Tabuk sak naijakmani jaga khe bo kami kwlai bo? Omo da Morgang, Notun Morgang kwlai omo. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha Advocate Mongol Debbarma, UTF ni achukphang Sojol Debbarma, social activist Pulendra Debbarma, Khondiram Debbarma, Rabindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi saljangni kokthum chini khorang. Tangsalo State BJP tangnogo Doctor Bhimrao Ambedkar ni 135 achaimani sal palaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, BJP ni Vice President Subal Bhumik, BJP SC Morcha ni achukphang Arvind Das no khobwi tei kubun ojamarok. যেহেতু উনি দলিত শ্রেণী, তাই অন্য যারা ছিলেন, A salo puila Doctor B R Ambedkar ni mangpili o khum bogwi jati kwthar mwswngwi borom yapharkha. Bisi brumno hakotor gwnangwi palaijago a salno. Thwi thangjak borom gwnang Doctor B R Ambedkar ni Sambidan swimani bisingtwino Bharat hakotor twiduljagwi tongo. A salo bini achaimani salno borom yapharwino palaijakha. Pandao kok sanani thangwi BJP SC Morcha ni achukphang Arvind Das Sambidan no twiwi dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha. Bharat Ratna ভীমরাওজির 134তম জন্মদিবস। ওনার এই জন্মদিবসকে আগেও আমরা অনেকে পালন করতে দেখেছি, কিন্তু যথাযোগ্য মর্যাদার সহিত ওনার যে 134তম জন্মদিবস আজকে সারা ভারতবর্ষে ভারতীয় জনতা পার্টি যেভাবে হর্ষ উল্লাসের সহিত পালন করছে, তা সত্যি প্রশংসনীয় এবং একটি উল্লেখযোগ্য ঘটনা। আমরা বিগত দিনে আর অনেক কিছু দেখতে পেরেছি যে যারা সংবিধান নিয়ে অনেক কথা বলে এবং নাড়িয়ে নাড়িয়ে দেখায় যে সংবিধান বিপদে আছে, সংবিধান বিপদে আছে। কিন্তু ঘটনা হলো, সংবিধানটা যদি আপনি ভালো করে দেখুন বা একটু স্টাডি করুন, আপনাকে দেখবেন যে সংবিধানের 168 ধারায় বর্ণিত আছে যে সময়ের সাথে এবং সমাজের উপকারে এবং রাষ্ট্রের হিতে আপনার এটার মধ্যে পরিবর্তন করার প্রাবধান এটার মধ্যেই আছে। আর আজকের এই দিনে আমরা যারা বিশেষ করে এসসি মোর্চা থেকে আমরা বিলং করি, তাদের জন্য যা করে গেছেন আম্বেদকরজি, তার থেকে সারা ভারতবর্ষের জনসাধারণের জন্য উনি যা করে গেছেন, সমাজকে সামাজিকভাবে এবং আর্থিকভাবে এক সূত্রে আনার জন্য ওনার যে নিরলস প্রচেষ্টার যে বহিঃপ্রকাশ, তারই অঙ্গস্বরূপ আমরা দেখতে পাই আমাদের কনস্টিটিউশনকে। এই কনস্টিটিউশনকে অনেকে বই বা একটা গ্রন্থ বলে মনে করে, কিন্তু আমরা প্রত্যেকটি ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা এই সংবিধানকে ভবিষ্যতের আয়না হিসেবে দেখি এবং উনি যা রচনা করে গেছেন তা আজও বহির্বিশ্বে প্রত্যেকটি রাষ্ট্রের কাছে অনুপ্রেরণা স্বরূপ এবং সবাই এটাকে এমনভাবে কুর্নিশ জানায় যে সত্যি আমরা আমাদের নিজেদেরকে গর্ববোধ করি। Aswk hasteni dal bidal thaiono palaijakha Doctor B R Ambedkar ni achaimani sal. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, BJP SC Morcha ni achukphang Aurobindo Das, BJP Vice President Subal Bhowmik no khobwi tei kubun ojamarok. Doctor Ambedkar একটা উপেক্ষিত জয়ন্তী এবং এই কার্যক্রমকে কেন্দ্র করে আমাদের Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Bisi brumni hai kheno taklai bisio bo Bangla bisi kwtalno rwgwi Fisheries Department ni bwkhaktwi 21 thaio aa phaljaknai hinwi tangsalo kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi o kokno sakha Fisheries Department ni montri Sudhangshu Das. Phainai swrang sal Bangla bisi kwtalno rwgwi Fisheries Department ni bwkhaktwi saklaimung rwjakha, bo thaio tamo tamo aa phaljaknai. Aa thairok wngkha Kanchanpur Fisheries Superintendent Office Complex, Panisagar Fisheries Superintendent Office Complex, Dharmanagar Ganganagar Fish Breeding Farm, Dharmanagar Fishery Superintendent Office Complex, Kumarghat Fishery Superintendent Office Complex, Photikrai Bazar, Koromchora Fish Breeding Farm, Dhalai District, Abanga Fishery Superintendent Office Complex, Gonki Fishery Superintendent Office Complex, Chakmaghat Fisheries Superintendent Office Complex, Teliamura, Jirania Mandai Fishery Superintendent Office Complex, Mohanpur Lembuchora Fish Seed Center, Golbazar, Sunamura Kolomchora Fish Seed Center, Udaipur Fishery Superintendent Office Complex, Udaipur Rajdhar Manikya Dighi Complex, Kamlasagar Fish Breeding Farm, Amarpur Fishery Superintendent Office Complex, Sabroom Satchar Fishery Superintendent Office Complex, Santirbazar Sub Division Mohoripur, jotoi 21 thaio habangni saklaijakmani hai kheno aa phaljaknai. Phungni 8 AM ni simi chengnai phalmungrok hwnwi sakha Montri Sudhangshu Das. Abo hai kheno teibo sakha, katla, rui, mirka, carpio, silver carp rok o thaio manai hwnwi. Phiyaba Golbazaro simino ilis aa manthoknai hwnwi bo sakha Fisheries Department ni Montri Sudhangshu Das. নমস্কার আপনাদের সবাইকে। আপনারা সবাই অবগত আছেন, আমরা বাংলা 1431 বাংলা বিদায় দিতে যাচ্ছি এবং নতুন বছর 1432 বাংলাকে স্বাগত জানাতে যাচ্ছি। তো এই বিশেষ মুহূর্তে রাজ্যবাসী সবাইকে আমার অন্তরের অন্তঃস্থল থেকে জানাচ্ছি বাংলা নববছরের অনেক অনেক আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন। পাশাপাশি আপনারা নিশ্চয়ই অবগত রয়েছেন, বিশেষ করে মৎস্য দপ্তর প্রতি বছর রাজ্যের সাধারণ জনগণের জন্যে সরকারি ন্যায্য মূল্যে পয়লা বৈশাখ আমাদের যে বড় অনুষ্ঠান বা উৎসব, এই উপলক্ষে আমরা মাছ বিক্রি করে থাকি। তো আজকেও আমি আপনাদের মাধ্যমে রাজ্যের যে সমস্ত জায়গায় ফিশারি দপ্তরের উদ্যোগে ন্যায্য মূল্যে মাছ বিক্রি করা হবে, সেই স্থানগুলি আমি আপনাদেরকে বলতে চাই। তার সাথে সাথে কোন কোন জায়গায় আগামীকাল পয়লা বৈশাখ উপলক্ষে মাছ বিক্রি হবে, সেটাও আপনাদের মাধ্যমে রাজ্যের মানুষকে অবগত করতে চাইছি। তো বিশেষ করে আগামীকাল আমাদের রাজ্যে যে সমস্ত ফিশ ফার্মগুলি রয়েছে, fishery department control যেগুলি রয়েছে, সেগুলি থেকে আমরা মাছ তুলে রাজ্যের জনসাধারণের স্বার্থে কম টাকায়, মার্কেট ভ্যালু যেটা রয়েছে সেটা থেকে কম টাকায় যাতে মানুষের কাছে পৌঁছে দিতে পারি, সেই সিদ্ধান্ত ফিশারি ডিপার্টমেন্ট নিয়েছে। তো আমি বর্তমানে আপনাদেরকে যে সমস্ত জায়গায় মাছ পাওয়া যাবে সেটা আপনাদের সামনে তুলে ধরছি। আমাদের কাঞ্চনপুর এফএসসি যেটা রয়েছে ফিশ ফার্ম, সেখানে কাঞ্চনপুর মৎস্য সুপারিনটেন্ডেন্ট অফিসে কমপ্লেক্সে বিক্রি হবে। পানিসাগর মৎস্য সুপারিনটেন্ডেন্ট কমপ্লেক্স অফিসে বিক্রি করা হবে। ধর্মনগরের গঙ্গানগর fish breeding farm, Dharmanagar যেখানে রয়েছে, সেখানে আমরা মাছ বিক্রি করব। তারপর ধর্মনগর মৎস্য superintendent office complex, সেখানেও মাছ বিক্রি হবে। কুমারঘাটে আমাদের কুমারঘাট মৎস্য superintendent office complex, তার পাশাপাশি ফটিকরায় বাজারেও মাছ বিক্রির সিদ্ধান্ত রয়েছে। করমচড়া fish breeding farm, যেটা ধলাইর আন্ডারে, সেখানেও আমরা আগামীকাল সকালবেলা মাছ বিক্রির সিদ্ধান্ত রয়েছে। আবাঙ্গা, যেটা কমলপুরে রয়েছে, আমাদের আবাঙ্গা সুপারিনটেন্ডেন্ট অফিস কমপ্লেক্সে আমরা মাছ বিক্রি করব। এটা খোয়াই ডিস্ট্রিক্টের আন্ডারে, দুঃখিত, আবাঙ্গা, সেখানে মাছ বিক্রি হবে। তারপর গনকি এফএসসি, খোয়াই মৎস্য সুপারিনটেন্ডেন্ট অফিস যেটা রয়েছে, সেখানেও আমাদের মাছ বিক্রি হবে। দুঃখিত, আবাঙ্গা আমাদের ধলাই ডিস্ট্রিক্টে পড়ে, সেখানে কমলপুরের পাশে সেই জায়গাতেও আমাদের মাছ বিক্রি হবে। তার সাথে সাথে তেলিয়ামুড়া চাকমাঘাট মৎস্য superintendent office complex, জিরানিয়ার মান্দাই fishery office complex, Mohanpur Lembucherra fish seed centre, Agartala Golbazar, বিশেষ করে আগরতলা শহরের জন্য গোলবাজার ত্রিপুরা apex fisheries cooperative society limited stall যেটা রয়েছে, সেখানেও সেই মাছ বিক্রি করা হবে। আমাদের সোনামুড়া এলাকায় কলমচড়া fish seed centre সোনামুড়াতে রয়েছে যেটা, সেখানেও মাছ বিক্রি হবে। উদয়পুরের মৎস্য superintendent office complex, ধনিসাগর আমাদের পিও যেটা রয়েছে উদয়পুরে, সেখানে উদয়পুর মৎস্য সুপারিনটেন্ডেন্ট অফিস কমপ্লেক্সে মাছ বিক্রি হবে। টিএফটিআই, সেটাও উদয়পুরে ত্রিপুরা fisheries training institute এর ফার্ম কমপ্লেক্সে বিক্রি হবে। উদয়পুরের রাজধর মাণিক্য দিঘি কমপ্লেক্স উদয়পুর, সেখানেও মাছ বিক্রি হবে। কমলাসাগর এফবিএফ অর্থাৎ fish breeding farm Bagma, সেখানেও আমাদের মাছ বিক্রির সিদ্ধান্ত রয়েছে। অমরপুর মৎস্য superintendent office complex, তারপর শান্তিরবাজার মুহুরীপুর NFSF national fish seed farm Muhuripur, সাব্রুমের সাতচান্দ এফএসসি, সাতচান্দ মৎস্য superintendent office complex. তো মোট 21টি জায়গাতে আগামীকাল সকাল 8টা থেকেই আমাদের মাছ বিক্রি ফিশারি ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগে হবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Damsini duty khlaimani yagulo phano jorao beton manya ambulance malkhung sonairok. Abono twiwino IT department o thangwi kok sanani thanglaikha o salo ambulance malkhung sonairok. Luku hamkraini kaisa samung bwtang ambulance malkhung sonairok borokni manthai beton jorao rwjakya hwnwi khadujak laikha. Abai kheno ambulance malkhung sonairok tabuk phano beton manya khoni bagwi jwngjalo klaijak. Betonno twi kok sanani thangkhe damrokmung rwjagwino yak buksa phiroknani nango hwnwi sakha beton manya wngwi tongnai malkhung sonairok. Abono rwgwino a salo IT bhobonni kuchuk ojamarok bai malainani thangkha malkhung sonairok. Borokni kok silsamung beton rwnani kok se saya, kisasuk borokno kisasa rang yapharwi thangdi hwnwi sawi rohoro hwnwi koktwma kasui phaikha. Abono twi hasteni montri okrani naikolmung sanwi koimung narwkha. Abono twi hasteni montri okrani naikolmung sanwi koimung narwkha a salo beton manya wngwi tongnai malkhung sonairok. যে স্যালারি, আমরা স্যালারি ঠিক মতন দেই না। হ্যাঁ, অনেক বছর ধরে দিতাছে যে, অনেক বছর ধরে দিতাছে 12, 13, 14, 15, কোনো কোনো মাসে 22 তারিখও স্যালারি দেয়। তো আমরা কিভাবে থাকবো, আমরা কিভাবে চলবো, আমরা কিভাবে সংসার চালাবো? এই যে চৈত্র সংক্রান্তি আজকে, কালকে পয়লা বৈশাখ, হ্যাঁ, আমরা কিভাবে বাড়িতে একটা মানে কিছু নিয়ে খাবো? আমাদের 1 টাকাও স্যালারি দেয় না। এখনো 1 টাকাও স্যালারি দেয়নি। এখন এসছি আমরা সবাই, তার জন্য তারা বলছে যে কিছু টাকা করে তোমাদেরকে দিয়ে দেবো, তোমরা এই চলে যাও, তোমরা গাড়ি কন্টিনিউ করো। আমরা তো গাড়ি কন্টিনিউ করবো না। কেন করবো আমরা? আমরা গাড়ি কন্টিনিউ করবো না। আমাদের পুরো স্যালারি সবাই, আমাদের যে 102 স্টাফের যে যতগুলি গাড়ি আছে, যতগুলি স্টাফ আছে, সবার স্যালারি দিতে হবে, দিলে আমরা কন্টিনিউ সার্ভিস করবো, এর আগে করবো না। সোজা কথা। এটাই আমার অনুরোধ যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, যে আমাদের যে হেলথ মিনিস্টার তাই নেই, তো হেলথ মিনিস্টার কাছে এটাই আমাদের আবেদন যে আমাদের যে কাজটা এটা একটু লক্ষ্য করুক, তাই না, একটু নজর দিক যে এটা কিভাবে চলছে। এটার মধ্যে পুরোপুরি দুই নাম্বারি। আমরা 5 বছর ধরে কাজ করছি সবাই, 5 বছরের মধ্যে 1 টাকাও ইপিএফ কারোর অ্যাকাউন্টে দেয়নি তারা। চেক করো, কিছু কিছু, মানে ওই আমরা যখন ওখানে আসলাম, কিছুজনকে দিয়ে তারা মানে বিদায় দিয়ে দিয়েছে। Ito 102 ni pilot, 102 service, kaisa abo NGO ni system bai choli tongmani, hingke chwng tini bosor ses, obo mo mas ni beton si maya kho, khana phungo khe Poila Boisak wng tongkha, abo to Poila Boisak to jotono phalaio, aboni bagwi chwng beton maya hinwi sana phaimani chwngno 3000 taka khai direct yapharwi rinai yago rang cash khai, hingke tei bara baki khe account o rinai khe o, hingke chwng bara baki to abo nahaiya, tak account o bo direct nahaiya chwng, wngkha cash nahaiya, hingke chwng abo bagwi samani chwngno riya hin sao. Hingke plus chwng 5 bosor dhori je kam khai tongmani, ani to EPF to tanwi tongo, bosor bosor no, mane mas mas no tanwi tongo, 5 bosor wngmani EPF ni khoksa phano rang habya, account bo khlai rijakya, hingke tei ESI card bo tongo, hin sao borok, hingke ESI card bo maya, abo chwng rugi naijaknai rok, hingke chini bagwi subida tongo, abo bo chwng maya, tei 5 bosor dhori chwng sanwi mang tongo, borok sai tongo, ri tongo, ri tongo. Tini ya khana, tini ya khana hinwi ri tongo hin sao, ati khamung par khai tongo borok. Aboni bagwi chwng jotono miliwi koyo chini mukhyamantri no, health minister no bo kisa naikol kha hwnkhe belai chao. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Fire Service Week no rwgwi Unity to Dignity, a Fire Safe India tang bwtang yago naharjakha. A tang bwtang no rwgwi no tang salo Ambassa Fire Service Department no thwinai rok no muitu khlaiwi kaisa panda khlaijakha. Manjakha Ambassa Fire Service ni adong rok. ধন্যবাদ। Asal palaijakmani wngkha bom bedok riots eba danga nangphuru 60% fire service ni officers rok langma arimani. Asalo muitu khlaiwi toninani bagwi bisi brumno asal palaijagwi phaio hwnwi asalo Shahid Bedi o khum bogwi National Anthem rwchabwi borom yapharlaikha. Abono rwgwi kaisa rally bo khlaijaknai hwnwi sakha fire service ni khoroksa officer. Asalni pandao manjakha Ambassa fire service ni adongrok. 14 এপ্রিল থেকে 20 এপ্রিল আমরা পূর্ণভাবে আমাদের যে ফায়ার সার্ভিস সপ্তাহ, অগ্নি সুরক্ষা সপ্তাহ আমরা পালন করি। এর প্রেক্ষাপটে 1945 সনে তখনকার সময় দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ প্রায় শেষের দিকে, বোম্বে ডকে একটা বিস্ফোরণ হয়। মূলত সেই সময় সাতজন, 60% ফায়ার অফিসার এবং বিভিন্ন পদের কর্মচারীরা, ফায়ার সার্ভিসের এই কর্মচারীরা ওনারা আত্মবলিদান দিয়েছিলেন এই অগ্নিকে কন্ট্রোল করার জন্য। তারই উপলক্ষে আজকের দিনে তাদের শ্রদ্ধা এবং তাদের শ্রদ্ধা জ্ঞাপনের জন্য আজকের এই অনুষ্ঠানটি করা হয়ে থাকে। আমরা ত্রিপুরা fire and emergency service এই 14 থেকে 20 এপ্রিল 7 দিন ব্যাপী বিভিন্ন কর্মসূচি নিয়ে থাকি। এই কর্মসূচির প্রতিপালনে আমরা যথার্থ ভূমিকা গ্রহণ করি। আজকে 14 তারিখ আমরা এখানে মার্টিয়ার্স শহীদের প্রতি স্মরণে তাদের পুষ্পার্ঘ্য করলাম। হ্যাঁ, আগামী 16 তারিখ আমাদের একটা ভলিবল প্রতিযোগিতা নিজেদের কর্মীদের মধ্যে হবে, অনুষ্ঠিত হবে। পরবর্তী 17 তারিখে হবে আমাদের একটা বাইক র‍্যালি। এই বাইক র‍্যালিতে মূল উদ্দেশ্য থাকবো জনগণকে অগ্নি সুরক্ষা সম্বন্ধে সচেতন হওয়া এবং fire service week সম্বন্ধে, সপ্তাহ সম্বন্ধে অবহিত করা। আজ এই 7 দিন ব্যাপী যে অগ্নি সুরক্ষা সপ্তাহ, এটার মূল উদ্দেশ্য ছিল জনগণের সেবা এবং জনগণকে আরও বেশি ইয়ে করে তোলা, সুশিক্ষিত করে তোলা, অগ্নি সচেতনতা করে গড়ে তোলা আমাদের মূল কাম। Ambasani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo sak baithangni tang nogo kaisa kokthum panda khlai hasteni lukurokno Bengali bisi kwtalni kha kaham yapharkha Hukbar Montri Ratan Lal Nath, MP Rajiv Bhattacharya tei BJP Vice President Subal Bhowmik. Aswk kokthum panda khlaiwi Bengali bisi kwtalno rwgwi hasteni lukurokno kha kaham yapharmani logi logi thansa khlaiwi tongnani bagwi sakha Hukbar Montri Ratan Lal Nath. রাজ্যবাসীকে জানাই আন্তরিক শুভেচ্ছা, শ্রদ্ধা এবং অফুরন্ত শুভকামনা। নববর্ষ আমাদের উত্তরাধিকার, আমাদের স্বাভিমান, সংস্কৃতি, ঐতিহ্য এবং মূল্যবোধকে নতুন করে স্মরণ করার দিন। আসুন, আমরা সবাই মিলে একতা, প্রগতি ও সম্প্রীতির পথে দৃঢ় পদক্ষেপে এগিয়ে চলি। আমাদের প্রিয় ত্রিপুরা হয়ে উঠুক উন্নয়নের এক অনুপম আদর্শস্থল, সৌহার্দ্য এবং সৌন্দর্যের প্রতিচ্ছবি। রাজ্যবাসীর জীবনে এই নববর্ষে বয়ে আনুক সুখ, শান্তি ও সমৃদ্ধি। সকলকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Haino hai a salo MP Rajiv Bhattacharya 1432 Bangla bisi kwtalni hasteni lukurokno kha kaham yapharkha. Bisi kwtalni bisingtwi bebak lukurokni kha tongthokmung tei hamjakmung tubui kaham kwrwng tongnani bagwi sakha. নমস্কার, jotono khulumkha. আমরা সবাই জানি যে বাংলা নববর্ষের শুভ সূচনা হচ্ছে 1432 বাংলা নববর্ষ আমরা উদযাপন করছি। আমি সমস্ত রাজ্যবাসীকে এই নববর্ষের অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। নববর্ষের নূতন সূর্য সকলের জীবনে নিয়ে আসুক আনন্দ, সৌভাগ্য ও সাফল্যের আলো। রাজ্যের জাতি জনজাতি মেলবন্ধন আরও সুদৃঢ় হোক এবং সকলকে সাথে নিয়ে আমরা যেন বিকশিত ত্রিপুরার নির্মাণের পথকে আরও সুগম করতে পারি। পরম করুণাময় ঈশ্বরের নিকট এই মোর প্রার্থনা। আমি আবারও এই বাংলা নববর্ষের 1432 বাংলা নববর্ষের অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। নমস্কার, jotono hambai. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising BJP Vice President Subal Bhowmik hakotor tei hasteni lukurokno kha kaham yapharkha. Aboni logi logi lai thangjak kokno pogwi kha thansa khlaiwi tong kwchangni bisingtwi tongwi thangmananino twiwi koimung naharkha. আমাদের কাছে একটা মহা মিলন উৎসব। সারা বছর আমরা তাকিয়ে থাকি এই শুভ নববর্ষ কখন আসবে। এই নববর্ষর শুরুতেই আমি সবাইকে, বিশেষভাবে আমাদের রাজ্যবাসীকে এবং দেশবাসীকে আমার হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে শুভ নববর্ষের প্রীতি, শুভেচ্ছা ও নমস্কার জানাচ্ছি। পাশাপাশি দীর্ঘ আমাদের রাজ্যের প্রাচীন সংস্কৃতি, প্রাচীন ইতিহাস, আমরা জাতি, ধর্ম, বর্ণ, ভাষাভাষী নির্বিশেষে সবাই শান্তি, সম্প্রীতি, সংহতি ও ঐক্যের মধ্য দিয়ে ত্রিপুরা চলছে, আমাদের সারা দেশ চলছে। আমরা মনে করি যে আগামী দিনগুলিতেও এই রাজ্যে তথা দেশের শান্তি সম্প্রীতি বিরাজ করবে। সমস্ত হিংসা বিদ্বেষ, সমস্ত গ্লানি ভুলে গিয়ে আমরা আবার নতুনভাবে এই ত্রিপুরাকে, আমাদের দেশকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যাব। সবাই মিলেমিশে সুন্দরভাবে এই রাজ্যকে এবং আমাদের এই সুন্দর ভারতবর্ষকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করব। এইটুকু বলে সবাইকে আবারও আমার হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে এই শুভ নববর্ষের প্রীতি, শুভেচ্ছা ও নমস্কার জানাচ্ছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। নমস্কার। রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী বিজু উৎসব, গড়িয়া উৎসব, বৈশু উৎসব এবং বাংলা নববর্ষ উপলক্ষে আমি সকল রাজ্যবাসীকে শুভেচ্ছা ও হার্দিক অভিনন্দন জানাচ্ছি। চিরাচরিত এইসব উৎসব উদযাপন আমাদের পরম্পরাগত ঐতিহ্যের এক একটি ধারা। উৎসব উদযাপনের মধ্য দিয়ে আমাদের নিজস্ব রীতিনীতি, ধর্মীয় বিশ্বাস, কৃষ্টি ও বর্ণময় সংস্কৃতির প্রকাশ ঘটে, যা আমাদের আগামী দিনের সম্প্রীতি ও একাত্মতাকে সুদৃঢ় করে। সকল জাতিগোষ্ঠীর মানুষ উৎসবের এই আঙিনায় ভবিষ্যতের জন্য সুখ, শান্তি ও সমৃদ্ধির প্রার্থনা জানায়। আমাদের ঐক্য ও সংহতির বার্তা রচিত হয় সকলের এই প্রার্থনার মধ্য দিয়ে। পুরাতনকে পাথেয় করে আগামীকে বরণ করার চিরাচরিত রীতি আবহমান কাল ধরেই চলে আসছে। প্রতিটি নতুন বছর আমাদের কাছে নতুন নতুন প্রত্যাশা নিয়ে আসে। নতুন বছর 1432 বঙ্গাব্দ সকল রাজ্যবাসীর জীবন